Nüüd aga sellest, kuidas kolm poissi kahte tuppa ära mahutada, ehk kuidas vajadused tingivad leidlikke lahendusi. Sisearhitekt Kadri Hirvesaar, mis moodi see muutumismäng siin siis käis? No kõik see alguse sellest, et tuli toad ümber kohandada. Kui varem oli pisemas toas oli keskmine perepoeg ja suuremas kõige vanem, siis nüüd tuli suuremasse tuppa ära mahutada kaks nooremat poega ja väiksemasse tuppa jäi siis kõige vanem perepoeg. Ja siis vastavalt sellele tuli ka kogu sisustus ja uus mulje luua tubadele, et vajadused olid muutunud. Lähtusin eelkõige poiste vanusest ja huvidest ja ka nii-öelda värvimaitsest ja noh, üldse mis meeldib ja siis ka praktilistest vajadustest, et ühe voodi asemel tuli luua kaks magamiskohta suuremasse tuppa ning kaks töökohta ka, kuna nüüd mõlemad pojad on kooliealised ja siis väiksem tuba tuli kohendada vanemale pojale. Milliseid nippe sa siin kasutasid? No näiteks magamiskohtadega üritasime olla tavapärasest erinevad. Et see sama voodi siin, mille peal me istume kõi, et algul tundub selline ühe inimese voodi, kuid tegelikult see alumine sahtel polegi nii-öelda panipaik nagu enamasti, vaid see on teine välja tõmmatav magamisase. Ja vanema perepoja toas sai kasutatud diivanvoodit, et igapäevaselt või päevasel ajal, kui on sõbrad külas või ka niisama omaette olles saab kasutada diivanina ja selline veidi elutoalikum mulje olla ja õhtul väga mugavalt ja lihtsalt selle magamisasemeks nii-öelda tõmmata. Üks asi on mööbel, teine asi on see, kuidas teha tuba vahvaks ja mingisuguseid sellised kujundusnippe. Värvitoonid said valitud poiste maitse järgi eelkõige, et sinine oli siin nüüd kõigi lemmik, nagu paljudel poistelgi. Ja sai ka arvestatud seda, et mis vanus on. Et siia suuremasse tuppa tulid siis siuksed lapselikumad veidi, et sai siin kalamustrit, said siukest väikest tärniga kombineeritud seda, et ei oleks liiga üksluine. Ja siis vanema poja tuppa leidsime samast Moreksi kauplusest siukse mitte enam laste kollektsioonist, kuid siiski mustrilise ja noortele sobiva tapeedi. Siin ma vaatan, on ka peegli peal igasuguseid vahvaid asju leiutatud ja katsetatud, et annab kõike teha. Huvitav, kas see nagu pestes maha ka tuleb? See ikka tuleb jah, et see on nüüd selline ajutine klaasivärm, et sobib ka aknaklaasidele. Ja selle leidsime Wunderi kauplusest, et see on selline kujunduselement, millega siis poisid saavad ise nii-öelda igapäevaselt enda tuba kujundada, et värv kantakse väga lihtsalt kas siis šablooni abil või siis võib ka niisama vaba käega peeglile või klaasile kanda ja mõnda aega värv kuivab ja siis ta muutub lihtsalt kileks, mille saab ühe liigutsega ära tõmmata klaasi pealt. Ja siis Wunderi kauplusest leidsime veel igasuguseid vahvaid värve ja siukseid meeleoluloojaid, et näiteks tahvlivärvid, millega siis tegime sellise triibulise tahvlipinna, millele siis saab kas märkmeid kirjutada või kas või vanemad saavad kohustusi poistele üles kirjutada või saavad lihtsalt kunstipoisid teha, nagu siin nagu näha on teinud juba. Ja värviaktsenti tõime tuppa ka meeleolukate kastidega, mis siin lihtsalt siis värviliseks said värvitud tavalised kastid. Kookosvärvid leidsime ka Wunderi poest, et lõhnavad väga hästi ja ei ole siukest tavalist keemialõhna, vaid pigem mõnus kookosele. Ja koolitoas on väga oluline ka valgustus. Et kindlasti ei tohiks tööd teha nii, et ainult laualamp vihiku kohal hõõgub ja ülejäänud tuba on pime. Siin toas sai kasutatud laevalgusteid, mille leidsime Light24 valgustisalongi valikust, kus valgustite valik oli väga suur, oli nii modernseid kui ka klassikalisi. Ja vormi poolest siin inspireerusin siis kalamustrist ja sai valitud siuke väike mullikene lakke. Ja vanema poisituppa sai selline veidi tehnitsistliku muljaga valgusti.
Ja kui, kuna alati ei ole väljas pime ja ei ole vaja tuppa valgust juurde tuua, vaid vahel on vaja valgust pigem eemal hoida, siis tasub kindlasti mõelda ka, kas kardinad ja aknakatted on piisavad. Siin toas sai juurde toodud pimendavad rulood, mille leidsime avaekspertide valikust ja ruloode valikul eelkõige lähtusime kvaliteedist. Et väga tähtis on, et õppimise ajal päike silma ei paistaks. Ja kuna rulood said valitud pimendavad, siis on võimalik isegi päevasel ajal tuba täiesti pimedaks teha ja kas või arvutiga töötada, filmi vaadata ja mida iganes. Ja kokkuvõttes võibki siis öelda, et koolilapse toas, eriti kui on mitu inimest kasutavad sama ruumi, ongi kõige olulisem mööbli puhul see muutmise võimalus ja siis teisaldatavus ja erinevad variatsioonid, kuidas te kasutada ja samas ka lihtsalt siledad pinnad, millelt on hea tekkinud mustust puhastada.